Momamedi dumela. Mametse lenaneo la makgulong a matala. Lenaneo lena ke la hao. Lenaneo lena ke la hao. Ngwana mme ka jeno ke tlo etsa tjena. Lenaneo lena le tlo tsamaya tjena. Ke tlo o kopa. O tshware pene ya hao. O tshware le buka ya hao. O tso tla ngola tsena tse re lokela ngwe ro fe tsona ka jeno. Wa tseba motle ke kopa ho botsa kore jwale taba ena ke di utlwa ditaba tsena kaofela jwalo ka re ile ra tshwara ditaba tse ka malapeng taba tse ka tlung hoba naneo lena la makgulong a matala le phela le wena ka tlung wena no nkihlomedi ke a bona le wena Solia le wena le hlono lo senokge ke a leboa hle o re Motaung ke jwetsa batho kaofela o social mediaeng ke ra ke le mamele nthuso Motaung ka jeno a tshi bathong ha le Sedi FM le re fa di nnete fela tseo re phelang ka ra tsona ke a leboa ngwana mme wishman wisha ngwaneso ke a bona le wena mona itumeleng le wena ke bona melaetsa ya ha Lerato le lokela hore le phole le be le maikutlo a fatshe lerato le batle maikutlo a phahameng ntate Thuso nna ka moreng ya ka ke beile bethe tse pedi e mongwe iphomolela betheng ya hae e mongwe a iphomolele betheng ya hae wa ka molekane o rata le batho ba baholo go rona re ba tšhempa o rata batho ba baholo rata batho ba baholo ba seng ba tile ile bomme ha ona ntwe ntle jwalo ka re le utlwane ka tlung le rata gore bophelo ba lona ka tlung e ske ya ba bophelo bona le lerata jwale ha ke tsebe hobaneng ana Simon a nyale batho ba baholo bano a itsamele hantle mono le bo Ausman Koko nna ke itshalle ke tsotla tsama le bophelo ha bojwalo ngwaneso bophelo ha bojwalo le lokela ho dula fatshe le bue ditaba le buisane e re ke tle ke etse tjena ha ka jeno jwalo ka ke itse o tshware pene ya hao le buka ya hao taba ya ka ke ena tsatsing lena ho makgulong a matala mo mamedie hara mathatana kaofela hara mathatana le hara taba tsena tseo re buileng ka tsona empa le hara mathata bophelo ka kakaretso jwalo ka ke itse bophelo ke leeto nna o ko duli tsatsi le leng fela mo mamedi o nke bibele o ko bale bibele fela ke tsona le batho ba bang ba sa batleng ho ibala bibele hona le ba bang ba sa batleng ho bua letho ka bibele fela o ke o inketswa ile buka fela o ko nke buka ena o ko ibale fela o ibale pinene ke bapalang e bitswa haufi le morena e bapalwa ke ntate ya thewang ka mona ka Botshabelo ke ntate Motale Momamedi o ko inki fela buka ena o ibale fela o ko utlorna ha hona mo temana itseng e ka qoqang le wena ha hona mo itseng mo temana itseng e ka buang le wena leetong le la bophelo leetong le lena le diphethoho hobane bophelo bona le diphethoho
ntate moruti maine ka jeno ntate wa ka moya o ile wa ntaela ha ke tla mo moya o ile wa bua le nna ka tsela e nngwe ai ho etsalang jwa ha moya o ile wa bua le nna ka tsela e nngwe ka jeno ha ke tla lenanong la makgulong a matala hona le motho ya dutseng kae ka mathata hona le motho ya dutseng kae ka maima hae hona le motho leetong lena la bophelo jwalo ka re bophelo ke leeto hona le motho hona jwalo ka re bophelo bo na le diphetogo o dutse ka mathata diphetong tsena le motho moruti wa ka jwalo ka ke bua le wena hobane bophelo jwalo ka ke buile bo gona o fihlela sepheo ke a pheta hape bophelo bo gona o fihlela sepheo kapa morero wa bophelo ka diphetogo mo mamedi e re ke etse nthwena ke se ke ka etsa analog ke etse digital o tlo utlwa hantle o inahane ka mona le ka mona bophelo bo gona o fihlela morero wa bona gore bona bophelo ka leeto le bitswang diphetogo ho ba le diphetogo bophelong mena diphetogo tse ha di fihla ho ba le dintho leetong o etsa jwa ha ra mathata o dutseng ka re hona na o ko phetle buka dibuka o ko kopane maine ka jeno lena hle monna lenanong lena la makgulong a matala ka jeno ho tloha ha o kena moruti wa ka ke a kopa a ko re fe ditemana tse motho a ka ipallang tsona ka jeno a go re fe tse motho a ka tse ka buang le yena hona le motho ya leng bothateng hona jwale ya bipetsaneng ka baka la lerato mme ka jeno ke tla o kopa mofokeng wa ka o ko re fe hona le ya bipetsaneng ka baka la mosebetsi ha o monate mosebetsing ha o monate o bipetsane moya wa ha o bipetsane ha o monate hona le ya bipetsaneng ka baka la lefu lena la COVID o bipetsane re tla qala pele re qale leratong o mphe ditemana re tle re tlohe hape re tle go ya bipetsaneng bophelong ba gore motho ona o kopana le mathata ka dinako tsohle ha kgone o shebana le mathata ha kgone lore wa tswa rona ko ngwa lwane le sira ibe sira se teng a se hlole a ba se shebe mahlonga a tsedi tsietsi ntho tsena kaofela di a moimela ha ke etsa tjena ke tla ho wena mofokeng ka jeno moya o tshojwalo hle mofokeng wa ka ka jeno moya o tshojwalo moya wa hana o re ke tshware mona ke tshware mane motho a ka be le nako ba le buka ena ya dibuka a ka nka e bale a utlwa rona ha ona mo e tlang o qoqa le yena tenna mametse le nna no la makgulong a matala ka jeno ke sonta bekeng dumela ngwaneso dumela momamedi wa ka a gore ke kopane le ntate maine mofokeng khotso hle moruti maine ntate Mataung dumela moruti wa ka ai
maine ka jeno lena ngwana Chiefy kopo ya ka engwe ka jeno ke kopa Bibele ena o ilahlele kwana o ibitsetse hodimo o ilahle o etse ntho e ratang ka yona Ntate Motau ka kopa ka jeno Mofokeng wa Ntate Motau ere ke nyolo helen nyolo wa more lenaneong le leholo la setjhaba me ke nyolo ha tjena Ntate Motau e le hore lenaneo la rona ka jeno le tlaba le magalo a mabedi ibile a mararo kapa mane me jalo ka ha o bua re ka nna ra kenya le magalo a mang hape bua Mofokeng re ke kale kanong mo ka dileng dintho teng haleluya bophelo ke leeto ai bophelo ke leeto mme Ntate Motau leetong o hlokahala hore motho pele a kena leetong a nahane leeto haleluya ha o kene leetong fela wa le nahana leeto lena hore na e tlo tlaba leeto la mofuta o jwang mme ha o qeta o le nahana leeto lena eba o le hlaisa ho Modimo pele haleluya oba re tshwanetse merero yohle ya rona re hlaise ho Modimo mme ha o qeta o hlaisa morero ona ho Modimo amen Ntate Motau eba o itukisetsa leeto momamedi o tlo kana re ya kae eba o itukisetsa leeto bane ha o ka wa kena leetong o sa itukisetsa lona ho na le dintho tse ka kopanang le tsona leetong tse ka o amohang Ntate Motau tsela ya hao tse ka o amohang mo batlang ho fihla teng obane tsa bophelo di a kallana me tsa bophelo di hlatsena di hlatsena amen me a re ka ra tshwara mo re yang teng wa itukisetsa lona leeto lena momamedi a ko dule le rona metsotso fela e mmedi fela o tlo utlwe re ya kae ka taba ena ya leeto kakata mme Ntate Motau ha o itukisetse lona fela leeto lena o itlhophisetsa lona hobane re itse bophelo ke leeto mme leeto pele o kena ho lona wa le nahana ha o tswe fela o so o kene leetong wa le nahana phoso e re etsang ke hore re kene fela re sa nahana phoso e re etsang ke hore re kene fela re sa ka ra itukisa le ho itlhophisa jwale Ntate Motau ke sa tshwane ke eme mona re ke ame dintlha tse tharo fela ke tsebe Ntate Motau o tea ka tafole felle haleluya leeto o le etsetsa ditekanyetso ya hle ha o kene fela bo sore ke tla bona pele o le etsetsa ditekanyetso hore na leeto lena le sa nkuka nako e kae haleluya hape leeto lena le hloka eng hape leetong lena ke bo mang bao ke tlo tla tsamaya le bona haebe ho na le batho bao tlo tla tsamaya le bona a se ntho fela Ntate Motau e tla roseng ha o tsoa o bo so nahana fela hore o kena leetong momamedi phoso e re etsang ke yona eo yes leeto o tshwanetse o le lekanyetse hape o tshwanetse o tsebe mo o yang teng tshwanetse o tsebe mo o yang teng le se o tlang o se hloka hore leeto la hao le tsebe ho atleha Ntate Motau e santsane re eme mona le lenyalo le jwalo le lerato le jwalo ke leeto ha o tsebe fela hoseng ha o tsoa o bo so tsoa fela o so kene o tshwanetse o tsebe na o hloka eng
ya bobedi tshwanetse o tsebe gape gore na o tshwanetse o kene jwang aya ha lenyalo le ntate Motau le lona le hloka ditekanyetso gore semelo sa ka tshwanetse se be jwang dipuo tsa ka ke tshwanetse ke etse jwang gore leeto lena le tle le tsebe go atleha ha o kene fela ntate Motau ha o ka wa kena fela Tlatswa fela ruti maina ya mahanyane ntate Motau lenyalong lena leratong lena le tshwana le phelo hantle ke leeto mme o na le dintho tse ding tse o ka kopanang le tsona tse o sa di lebellang tse sa tshwanelang di o amohe lerato kapa lenyalo moruti maina o kwa bue beterenyana lenaneong la mapulong ntate Motau ha o ka wa kena leetong o sa tsebe mo o yang teng ha o sa dintho tse o sa di lebellang di o amoha tsela ya gago o qetelletse o sa tsebe mo o yang teng e re ntate Motau e sontsane re ne mona nke ke taba ena ke re ho wena lenyalo le lerato le jwalo o itukisetsa dintho tsena tshwanetse o be le di-shock absorber gobane ka gara leeto lena o ka nna bana le dikgetse o ka nna bana le dikoti o ka nna bana le madumela a sa tshwanelang gore a etse o khutlele morago haleluya o tshwanetse go nnoge pele haleluya gore ke a tseba ya ntshepisitseng wa tshepana mme ntate Motau o tshwanetse o etse ditekanyetso a re ke re lentsweng la Modimo mphe temana ntate o tla e bala gobane go na le mo re yang teng gape ntate Motau ga nka ka fa momamedi temana fela e bana a feta ne ke batla gore re mo tekele yona a sa tsebe go ke kopa ka jeno Mofokeng o itsipe gobane ka jeno lena go gobe re kena mona re tswa mona ntate Motau morena o botsa Nehemia kgaolong ya bobedi temaneng ya botshelela gore leeto la gago e tlhabala ditshiu tse kae Nehemia chapter 2 verse 6 Nehemia momamedi ke itse ka jeno o ngole Nehemia 2 verse 6 o itse Nehemia chapter 2 verse 6 Nehemia chapter 2 verse 6 ingole momamedi a ratang momamedi e motle leeto lena ntate Motau wa itekanyetso morena o rena leeto la gago le tlanka ditshiu tse kae ha o mmotsa gape gore nna o tla khutla neng ayayayayaya ntate Motau ga se taba ya leeto fela empa ne go na le dintho tseo Nehemia a neng a di hloka gape leetong momamedi a tobala fela temana ya botshelela ga ba le ntate Motau le temana ya bosupa le temana ya borobedi a ba le temana ya borobong wane verse 7 e re gape ka re go morena ga morena a dumela nke ke newe mangolo a yang go babosisi ba mosewano go noka ba tle ba nnee tsela o itukisa ntate Motau ha kene fela bane a kenywa ke batho go na le ba bang ba kentsweng ke batho be tla re mohlang batho ba batlang gore ba tswe empa leetong lena ga wena o itukiseditse lona ntate Motau ga ona motho a tla o ntsha go lona Nehemia gore morena ga nka ka newa mangolo a tla ya mosewano go noka a kata gore gape nke ke newe ke verse 8 gore nke ke newe lengolo le yang go Asafe motlhatlhobi wa mego gore a tle a neye difate tsa go etsa mamati ya menyako ya kgobošeane o tseba ntho a e batlang haleluya ha phopholetse ha kene fela ha a jetswe ntate Motau Nehemia se motho a tsamayang tsa bolelelwa o ntse o tho yena Nehemia wa tseba gore leeto la gago Nehemia o tseba ntho a e hlokang mme a tseba ntho a e hlokang o a e emela o nna yona leeto la gae pele ha kene fela bane a le desperate moruti maina o ya kae ka sekgowa ha kena lenyalo gobane a bona banana kapo bashanyana ba ntse ba nyala ba bang ba ntse ba nyalwa gore ke tseba nako e nepagetseng le gorena lebaka la gore ke kene na ke lefeng mme ga o ka wa tseba wa utlwisisa leeto lena ntate Motau go ba bonolo go wena gore le ga dipula dina o tsebe gore o ya go kae
Ntate Motaung a re tshware legano le leng. Ntate Moruti Maine sana se o qetang ho bua ka sona ha o re hona mono leetong lena la bophelo leeto la lenyalo eng kaofela hona le dikhatampi hona le mota hona o bolela hore tsatsing lena Ntate Moruti morero wa bophelo le bophelo jwalo ka bo le tsena bona le diphetoho gore leetong la hao ntho di tsamantse di fetoha. Ntate Motaung mme o tshwanetse o ikamahanye le diphetoho. Ntate Maine ntle ya hore diphetoho di o amohe seo o nang le sona. Bua pheta Ke re o tshwanetse o ikamahanye le diphetoho. Ntle ya hore diphetoho di o amohe seo o nang le sona kapo seo o leng sona. Ntate Motaung ha ke moruti a tlwaetseng ho shebella ditshwantsho haholo. Ha ke moruti a tlwaetseng ho shebella ditshwantsho haholo empa hona le setshwantsho seo ke se hopolang. Tshwantsho sena Ntate Motaung mohlomong le wena wa se tseba tshwantsho sena. Tshwantsho sena Ntate Motaung lebitso la sona Moruti Maine ke setshwantsho sa nakonyana e se ile ya feta. Lebitso la sona ke Bodyguard. Tshwantsho sena sa Bodyguard. Ha o batluwa ya tlatsa a bapala karolo e nngwe e leng ka pele. Mohlahisi hore karolo ena e keke ya bapalwa ke mang kapa mang. Maine Ho na le motho a ka bapalang karolo ena. Dula fatshe le moifo wa hae ba sheba hore na ke bo mang ba ileng ba tla hore na hayo ya ka bapalang karolo ena. Ya tla bapala karolo ena ke Whitney Houston. Yes. Ntate Motaung mamela hantle ha ka ba ya bakeng sa hore a etswe diteko ke kopa ke sebedise lentswe la human resources o ile a ya headhuntuwa a handpickuwa a fihla a kgethuwa e le hore ha ka batla. Ntate Motaung ha fihla mohlale tsatsi la hae la pele mamela hantle momamedi bophelo bona le diphetoho tshwanetse o ikamahanya le diphetoho ntle ya hore diphetoho di o amohe seo nang le sona. Mohlala la pele Ntate Motaung hobane o na ntse a etsa Ntate Motaung o ntse le leetong la hae la album ya hae a re e tla re ha ke qetile ke tla ba re tla o emela. Ba re tla o emela ntwana e tshwanetse e emele wena ke mang ya re bua le yena le tsatsi la kajeno bophelo bona le diphetoho bophelo ke leeto o tshwanetse o ikamahanye le diphetoho ntle ya hore diphetoho di o amohe seo leng sona. Jwale ke nka karolo ya bobedi Maine metsotso Ntate Motaung nka karolo ya bobedi ha re qetelle taba ena. motho motho ka jano ke itse o tla ngola ditemana mme o di bale. Ntate Motaung pele re nka karolo ya bobedi. Tate wa ka ke a tjhesa. Phetoho e ileng ya etsahala mona ke ena. Maine Ha fihla ba lo nka karolwana ya pele ya Bodyguard. Ke ha fihla tlositse dintho tsa hae. Yes. A le motho a itshasitse a apere hantle. Ba mo bolella ba re hore o tsebe ho bapala karolong ena ho na le make-up o tshwanetseng o tsamaellane le di-camera tsa rona. Maine Ntate Motaung ba re wona o kentseng kwa hao empane hona lo tshwanetseng o tsamaellane le rona. Ba mo nka Ntate Motaung bane leeto lena le diphetoho. Ba mo kenya phaposing ba fihla ba mo lokisa ba mo etsa di-make-up. Mare ho yena ke nnete o tlile o apere tjena empaneng rena re na le wardrobe ya rona. Ntate Motaung lenyalo le jwalo le na le make-up ya lona le na le wardrobe ya lona. Empane o tshwanetse o dumele hore ha o kena ka hare Ntate Motaung o dumelle dintho tsena di etsahale. Phoso e leng ya etsa ke hore o na sa kgone hore o kgethe wena. Hallelujah. Ha ka ta tloswa ka make-up ya ba o mathela nthong e nyane Allah. Shame. Ha re a ke kgolo ke nna. Yes. Dikgapha tsena tsa be Ntate Motaung di siya mola mona a bona hore ha e ka make-up o tlwile. A ba nka wa hae hape a o tlotsa ha a kgutla ya butseng ka morao ho camera ya re ha sheba re ai hona le ntho e leng phoso.
No, o sona le makeup o mo so tlotsitse. Ha ke tsebe ke mang re buang le yena o na le makeup o tshwanetse o tsamaile lenyalo tlosa makeup o bitswang pride o bitswang ho ipona o bitswang ho isheba tlosa makeup o bitswang re nna o etsa ho la faka tlosa makeup o maina ke nna ke le mo o etsa itseng Mofokeng ntate motho makeup o ha o ka wa o tlosa makeup o bolela gore ke nna sebetsang ka tlholaso yena tlosa makeup o mona o re lenyalo le tsebe o sebetsa o tshwana ntate le motho ya re shoot a movie o na le di makeup tse tlhotswang sebetsana le lens kapo di camera ntate motho o sa movie o kena ka lenyalo o kena ka pride o kena ka lenyalo o kena ka bowena ba hao tlosa makeup o tlosa makeup o bane mona o kene sebae se seng ntate motho ke ne ke itse o sera ka shenolela nke ka bua ditaba tsa Whitney Houston empa le ona le mo o kentse makeup ngwane ma motho phela hampe ke makeup o kentse phela hampe ngwana batho o dula sosothelwa kutlile momamedi ha kenare ha ratile ngwana mati a hae o kentse makeup o mo mohlomongata a kenya makeup o mo o tla bona gore ke madi a hae maine mohlomongata kenya makeup o mo o tla bona gore ngwana enwa ke ngwana hae kana o buile gore ga nako e tseya diphetogo tsa ba teng ka gare o lenyalo lena ya ntate motau ga re ne re lebeletse dihake ya ba re bona go so go kgoma dithaole go so kgoma dijini go kgoma ditaete tlosa di-makeup tseo halleluja tlosa makeup eno ga se ya filime e bitswang lenyalo ga se ya movie e bitswang lenyalo ha batla dintho di loke o tshwanetse o dumela gore o kenye makeup o mong makeup o ka mono ke boikokobetso makeup o ka mono ntate mpao go na le mohlampa o lesito kopa momamedi a enke buka ke ya pele ya bakorinte chapter 9 verse 22 bua mantswe yana gore go ba fokolang ke ikentse ya fokolang gore ke tle ke tsebe go ba rua gore ke ikentse ntho tsotlhe go botlhe bolela gore o ya fatshe wa ikokobetsa o ya fatshe o na le mo wona jwale o phamile hayo ka tlung akata o ya ba bua mantswe ana a jetsa ye mongwe re o nagana gore o bedile re na a mo jetsa gore e re ko ke batla go bontsha o kentse makeup o reng ke batla go bontsha mpa ha bone a re nke legalo le le ntate motaung mpe ke tloelele bodyguard o ba ditaba di ngata ka gare go yona mme a re tshwara legalo le leng maine ntate motau butlanyane ko o tshware e re ko o tshware o baba e re ko o tshware hanyane ke ya mabenkeleng tonna go etsa etseng ba nna ka Mofokeng ka jeno ha maine ntate motau ke shebile nako ke shebile nako mo e leng gona teng hobe ke re nke lekgalo la gaobedi a re qeta o tlosa makeup ona re beya makeup o mo wena ntate moruti maine metsotso e 26 ka morago go ra lesome e re ke kene go wa bobedi ntate wa ka re ya kwala jwale bona ga re bue le mommamedi ya reng yena o imetswe ka dinako tsotlhe re ke re bue le mommamedi ke re mo fete mana ntate ya kae bale e le nngwe kapa tse pedi ya reng ho le fifi hape o sebaka o bona metsi fela ha bone ha hona mo a khonang go ya teng ha robale masiu o dula nahana gore go thata bophelong ba hae ntate motaompe sale mekiena ya masome a mabedi a metso e supileng temana ya pele Psalm 27 verse 1 momamedi hae a ipalle yona hae nakong ena ya matswalo
nakong ena eo a thothomelang ka yona Psalm 27 a ka ba le temana ya a ka ba le Psalm ya 27 e ba temana pele se re Jehova ke lesedi la ka le poloko ya maina nka tsohama Jehova ke kgoboshiane ya bophelo ba ka nka thothomela pelama Date motang a re dule di Psalemeng mo mamedi ya tswileng ha ba le Psalm ya 23 ba sa ba la temana ya bone be serwe le hanka tsamaya go hlonya moriti wa lefu nke ke ka tswabo be le ha bo le bo maina mo mamedi ya tswileng date motang ba sa ya bukeng ya Deuteronoma maina kgaolo ke 30 a nang le motso le mong ba sa ba la temana e le nngwe fela e leng temana ya borobedi ba sere Jehova ka sebele sa hae ka o etella pele mdad o tla ba le wena mme a ke ke a o tshwella a ke ke a o lahla mme o se ke wa tepella momamedi ntate motaung ya reng ke kgaphetse ha ke tsebe ke etse jwang jwabo kgaolo ke a bohlano temana ke 14 le motso le mong e ba lentswe la modimo se le bua mantswe yana o dudisa batho ba kokobetseng ngalong tse di phahameng ba llang ba phamisetswa katlehong ha ke tsebe na momamedi o kae ya tsohileng hoseng ha kajeno lena ya ipotsang hore na eng ke eng o kopanya dintho di isa kae Psalm ke ya 40 a nang le metso e tsheletseng temana ke ya pele e ba se bua mantswe yana modimo ke setjhabelo sa rona le matla a rona ke thuso ye fetisisang ditsietsing momamedi se ka ba tsoha ntate maina ntate Mataung o tshisa ke bona ka bekeng e tlang re tswela pele ka yona taba ena ya hore tatebane go santsane go setse hape hore re kakate ne le hona re nka mothinya wa bobedi go setse methinya e mehlano kaofela ntate Mataung o setse methinya e mengata o re re kadileng teng ne se re kene ka kwana ka mo hlapelwa tshisa jale re se re itlhwekisa hantle ya re ha re qeta re be re kena phaposing mo ho bewang make-up e nngwe halleluja ka beha make-up re tsebe ho sheba bophelo ka leihlo le leng hape ya re ha re qeta ya ba re se re sheba ditemana ntate Motaung nakong ya matshwenyeho ntate ka lebitso la Morena Jesu re thuse a ko re fe mahlo a hao hape re fe kutlwisiso ya hore re fe bohlale ba hore re tsebe hore nkgalo ya bohlale hantle ke o tshaba wena rona le momamediseng ha kajeno ntate re hloka make-up e leng madi a Morena Jesu hore re bone dintho ka leihlo la hao re kokobetse hore tle re tsebe ho phahamiswa ka nako e tshwanetseng re a leboha ntate ka lebitso la Morena Jesu Kriste amen ntate moruti maina ntate a re so qete ho le more ya modimo a wetse hantle a re se modimo sebaka isa mosebetsi maina mo mamedi e re mpe ke ye mme ma ledimo moruti wa ka kwano ke tshebeletso hona jwale